Iti Masakbayan. Di napalabas, iti panagpasyar dang iti agina Claire kan lovely ijenon. Nakita ida ni Jojo, kat kinablaawan na ti anak na. Kas tauna yung aungat ni Lala, gapoy direkta, kat impangta na ti agina. Nagparikot nga ron ni Jojo, kat nagbarbartak kayo. Ad-ad dapay anarubruban ti ungat ni Lala. Gaputan na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti serya tayo alawas na po. Bigdo, apang nyagday, dito'y drama tayo, di Masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Ala ko pantawan. Lovely. Ayayatin kaunay. Awanan kay tibain, Jojo. Ginakamat mo man ang tinaganday jay alabli. Makitang ita ti di mo pa'y nakikita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrak ka iti silid mo. Lala, iha. Apay arimwar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturog ka. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan nila mo. Amangan met no kapulang iti nakaro apartag na. Iso pa'y bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo. Asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kastadjar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo. Iso ang makita na itati kabailak nga aramitan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makaluwag ni Jojo iti daytoy abalay. Nasayaan ka nakaringkan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabies. At tayo, inyagan ka iti makan dito'y silata. Ngun nga ron. Masobrag mo't ng kinaginom iti kalaman. Nasayaan man, gapo na nagbartek na. Naamuak ti pudno alinam. Mangan ka. Kalpasan mo. Inumam day ti agas. Makatulong day to'y. Tapno maikat ti sakit ti ulo. Agyaman aklangan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina tani kagawan. Ado pa ti masapol nga iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, mabainan lang ka di ba niya? Kas nakunakon, ado ti aguro uray kanyak at trabaho ijay. Inak panawan latan dito'y Jojo. Ala, agtugaw ka. Kat kanamtiin sa ganak apagar mo sarap. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawaga kita. Ison ti makaamo kadag iti di mo malpas at trabaho. Anya ka din nakita may babagang. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya? Manipod ita. Dito'y kalaang balay. Naawatan. Anya, di mo mabalin nga ramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya. Umay kagarnusaran, Lovely, anak ko. Abay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y madlaang anak karubwat? Sa anak matan ang mabisin, nanang. Apa yun, anak ko? Nagunagmutday tasin na ay mo. At ka di pari ko. Awan mo't kit dinanang. Kumusta ka na ni Jojo? Apay apang panunutan ni Jojo. At ka di dakas ang napasamak kan kuana. Sige, agrobata ko nanang. Tayo na ko niti trabaho. Inton na aldaw. Padasag man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang ada maipadamag na kanyak may papan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin aruban nga anak ng bigas ng anak ko.
Amangan numaamuan man jay tigre nga asawa na kat madaksan kapay. Ibas nagmulat tanti ang trabaho para kan ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanan. O sige, bayan niyo. Jakon pagtaktakan day tabangan. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Ano ti kayat asawa na ito, Daddy? Apay adidak parwaran nagiti gwardiya di tarwara. Basol mo mutlaeng, no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya? Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely, no kasta mabartag ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. Di yung kumaramitan kanyang tigastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala. Tap ni palubos na rumwara. Inak ang trabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ti negosyo. Siya kun ti makamo. Ti kayat ti anak ko ti masuro. Isungag talinagad ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Awatap. Anya? Hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Ada parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na pirmahan iti papeles? Kaputay so lang ti mabalin nga pirma. Ako nga min, agsakit ti gayong mo. Iso ajak pala palubusan aruman. Ako rin ko min. Kasta ka ni. Mabalin ka diya sa rungkarak ni Tabalayo? Ako ha. No may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timot may papan iti gayong mo, saan ka pa'y laang nga umay dito'y banay? Kaya't ko, agina na iti husto ti asawa. Sana bale, natalgadak, gaputaada ka dito opisina. Kasta ka ni. Sige nga. Pagkipagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Juan, Brandon, makadanon ti mensahem iti gayem mo. Alang arutan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mapitlang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasayatak lang tamayet. Sika, kumusta kayo maten? Kumusta kayo iti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasayaan kami maglalta. Makatawan laangan ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kas nakaano lang di ubing pailaing ah. Wan nga ron pare Brandon, ngam ita, napintasan abalasang ni Claire. Ay, oh my God. Mapanta pa iti dayjay a restaurant. Agmerienda ta, kabayatan ti panagis istoryata. Sana bale, agawid kan samat din. Wan, agawid ako. Inton maminsan tulaangan apat nga ti awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalapas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka na kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga ro dito eh. Makatulong dito yung kada kayo nga gina. O rekas-kasan. Ha? Ay, saan na? Saan mo masapon nga ramidon ti Kastoy, pare Brandon? Awatan kiti. Makatulong dito yung panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man lang. Nung nagdakal sa mo't unay day tangay itad mo kanya. Awat pagbayad ko. Saan nga utang dito eh? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko dito eh, kada kayo nga ginay. Ato'y daddy, mangan kayon. Siya kung tinangigitikalan yun ito sila ito. Nagakot-kutong kayon. Kaputa di yumatan kayat timangan. Tsak kaya timangan Rico. Tsak kayatan ti kastoy. Kaslaak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin na diyo kontraan dagiti bagada naturturay damat latan ngamda kayo. Awan marami na. Ngamusika adda. Anya? Kasano kuma daddy? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabuta nga daddy. Amangan no siyak ti madaksan. Sika lang tayang tinamnamak. Tsak kayat tagtalinaan iti abalay.
Awan no wayak dito eh. Masya, nakuntan ka na kayo, Daddy. Mabuti nga magnamin. Sige, kita noon niya ti maaramida. Kablaawan ka, Claire, anak ko. May saka kadagiti makaawat iti pamadayaw inton graduation nyo. Agyaman ak unay, nanang. Isagot ko kada kayo ti baligit. Maladingitan ak. Amay, anak ko. Galaan man tan anak liday ka. Ada ka di parikot? Ang sa ko, nanang. Ngam, manumat tan atawan asan ang nagpakpakita kada tayo ni Papa. Talagang samat tan analipatan na tayo na pamilya na. Amumot nga dan sa bali a pamilya ti ama. Kunak na naawata mo ti sitwasyon. Ngam, kahiling niya na ama na, nanang. Uray, awag na katawan pa. Di nakipatpatag ni Papa, nanang. Maawatak tirik naman ako. Ngam pangasim, di mo gurguraan ti amam. Maawatam ko malata ti sitwasyon na. Laglagi ko, nga addan sa bali a pamilya na. Atoy, Lovely, anak ko. Agabi ka pa'y. Amok nga main asan ka pa'y laan at tuglan. Agyaman ak, nanang. Gusto kayo. Sana ka makatulog. Kasla makikita pa'y laang ti panagdiday ti anak ko itay. Madlaw makailin na mo tayo. Agam pulos matan asaan asin marsarong karni Jojo kada kayo. Nangruna iti anak yo. Wan nga rod, nanang. Mapampanunot ko pa'y kat din ti mapan iji balayda. Pagrabangan namat asarong karan sagpaminsan ti anak na. Nga uray addan sa bali a pamilya na. Saan mo nga aramidan ti kasta, Lovely? Anya ka ti aramidan, nanang. Maasyanak unayan iti anak ko. Di ka makmapan iti balayda. Sigurado, madaksan ka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilya ni Lala. Nagrigat matan ti kastoy. Nagrigat ti sitwasyon nga aginanana. Ala, agan anos ka, anak ko. Dakkel ti kaas ni Diyos. Amok, agpatinggan tumod lang da ito akinarigat ang mapaspasaran tayo. Di ka agkapoy, gaputa ka sa pulan na ka ti anak mo. Gusto kayo, nanang. Itakadipay ngagkapuyak. Diyak ipalubos. Kasta ti rumbang, anak ko. Ala, inumamon na itatinimplang akapem. Pasan na, umunag kanton iti silid mo. Kat pilitam ti maturaw. Wan, nanang. Kat agyamanak. Gaputa adda kayo lata amang patpatibkar itiriknak. Amokon ki amin, Lala. Sana po nung adda sakit mo. Inmani obrayo ti biyag ko. Kaputarupat kwartag. Imbagalaang ni Daddy nga ikan na kaitidakkan agatan. Imanubot kan iti kayak na. Dito'y kalaan, Jojo. Agasawat na. Iso adito'y kalaan. Agtalinaig kalaan dito'y. Kukwa kalaan. Palupusan akon. Sana po no tinapasamak akalay sata. Dayta ti amom. Ngampud-pud no tinapasamak akalay sa. Iso nga awanan maramidam. Siyak tiligal nga asawang. Sana po no reta. Kuna ni Daddy Cesar apeke ti kalay sata. Basta, pud-pud no nga agasawa ta. Kat saan mon ang mabaliwan dayta. Kaasi kamet. Awanan maramidam. Gaputad ta kamatlatan dito'y seledyo nga agasawa. Don Cesar.
Di nakawagan iti kasta. Dadi kunam kanya. Gaputapudpud no nga gasawa kayo kinilala. Linuko dak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngem saan gayam. Linuko dak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngem siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Tay tatipudno. Di ta ka man lagan. Jaglamanusan ti magisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo ita alawas ang pauhan. Biddo, apang magday. Dito may drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Keniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaon iti babawi ni Jojo. Gaputay manugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti nauwan na. Asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yung talawa sa napauhan. Biddo, apang muddan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Linuko dak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngem saan gayam. Linuko dak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngem siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Tay tatipudno. Di ta ka man lagan. Jaglamanusan ti magisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Kaasi ka man, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaad kan dito'y danak. Gaputa agas samot. At iti agas mo, honey. Pangasim Lala. Parwarin lang dito sila. Tsaka kaya tagpupok na tan dito eh. Saan ang mabalin? Agtalinaad kalat ta dito pala. Saan ang mabalin arumar ka? Taiti ka nito maglibas ka. Dakas di mapasamak. Diyak magustuhan ter aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugot ak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang ngeteng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. So ngay manugot ak. Ngem sangot gayam. Peke man kan saan ti kalay sada. Agtalinaad kalat ta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imamekton ti agas ngayon ko kankon. Mami, Apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay magtan nga inaramid yung tikas do'y kankwana. Anak, Puno, nalas ti ugali kini kankwana. Nariknag ngayong padagnag, kas anak na.
Saan ang mabalin a panawan na kanida? Rumbang ngagtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturo. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga rin, mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Madinda ito'y ang mapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramidin na ka ni Daddy Jojo. Masapul ang maamuan da ito ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo ni Jojo? Mari lovely. Jak amo, Mare. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti na. Anya nga. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wanyod. Kat binibak kan ka. Ta saan ka nakiasawa pay? Ay, saan, Mare? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay tinaramid ni Jojo. Isulat ta ti ay-ayate. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo pinkwana. Wan, Mare, anya. Saan akong amaki asawa pa'y gaputa ay-ayat at lang na ni Jojo. Apok, sumanukan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam dita cellphone mo. Itay ka pa'y adayal dita cellphone mo, anak ko. Awagak namin ni Papa. Jak matan maawagan iti sigud ang numero na. Talagang saan nalipatan na kunti, ama? Saan mo pa'y laang apagparikutan day ka, anak mo? Lagyangin mo, adandanin ti panagtupos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod na. Kayat ko, ada ko man ni Papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong Maabrandon. Barang adda maibagana, maipapan ka ni Papa. Agmerienda ka pa, Brandon. At nagpaisaga na kiti juice kan sandwich siya para kan ka. Agamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. At da ka di parikot iti negosyo na iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinabot no na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, kaputa kayat ko kumaasarong karan ti gayim ko. Ni Jojo ti kayat ko asawan. Aqua, Brandon. Nalipatang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iso asan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Nakasta ka di, Sir? Sayang na. Saan kami man lang nakapagsarita? Sakbayan nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Uwan matidya, Sir. Sige nga rod, Sir. Agpakadak pa'y. Ikumustadak tulatan kadakwadang agasawa. Agpadadangan nga dyan nakasarsarita iti medyo nabayag. Sige, Brando. Makadano ti mensahe. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabit lang. Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. Maipapan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, awan pa nagtalag mo kanyak. Aklo na ka maditi ugalit iti kalabas. Masapul adanggam ti ibagak maipapan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang. Mapantay iti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Amangan no adda ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige. Mapantan. Kaya't kun amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan ka ni Papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Ang amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw awid na. Ay, nagro na kat graduating at ti apok.
Ano ka nung amin dagiti araramidan da iti pagadalan? Sa bagay. Ala, urayan tayo lahat ng arudan. Nakaluto kayo ka din iti pangrabihan? Wen, day talamangan ti aramidan tayo. Nusumangpeten ti apo. Nasayaat nga ron no kastananang. O sige, sumrakak pa iji siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibaga na maipapan ka ni Jojo. Kinapod mo na. At damat danang ko nanang. Apay mo't anak ko nam ti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan mo't nun na-impluensyaan di asawa na. Kat di naman ten kayat amakita ni Claire. Diyak amo nanang. Kasla tsak patyon dayta. Lukas taman bilang. Talagang rod nga awan asin na iti anak na. Napatpatagpay nga rudan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpet ka din ni Rico? Diyan mo iha. Diyan pa'y mo't nakita ti anak mo. Agay magiyaman na, gaputa itakalaeng arimwari ti Seledyo iti asawa. Unag no matakuwatan ni Brandon nga gliblibakan. Anya? Okay, Daddy. Imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo. Kaya't na kano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Day tamat nga ro ti pagamamkag. Sana mapali na mamuan na ti mapaspasama kiti kayem na. Madayak langit din o panawan nak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito'y mansyon. Saan ang mabalin ang makarwar? Nanang, madanagan na. Apay nga awan mat ka ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabi, ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y nga awagak nanang. Ngam di na magsungsung-batan. Itala nga napasamak ti kastoy. Anya nga tanti napasamak kan ko, ana. Ala, urayan talata. Amangan no adala nakataktakan na. Di ka unay agdanag. Awan maday, anapasamak iti apok. Nanang. Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brando. Wen nanang. Awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabiit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarkaro kayo nga mabalik ti kasasad ko diti mansyon nyo. Saan nga asawa ti pang ibilbilangan kanya? Hindi ka pumaysa nga balbalay. Sumardan kan! Mangan kakit din. Tsaka yan, nasaysaya at langan na mataya. Ngam tiyag nanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko na. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga do ti kwartayo. Ngam ulitag nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta? Lagi pa nyo lang tayo ti amam. Sumardanggan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinaritnakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ta ti dakkel akatan ngen kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugutag. Gapot na kaya't ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo. Linukudak. Kang runaan na. Pidot apangedeng tinaramid ko. Dakkalabidot. Sana po no dayta. Ayatin na kumamatan. Gaputaga sawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely diti pusok. Isulat tati ay ayatag. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no dayta? Siyak ti ayatam. Gaputaga sawatan. Sige. Derderem ti rupak iti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit dayta
Ayan na mo, Jojo. Kat makitang ita ti aramidak. Kita man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagaba. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na ti aginak. Awan pasol dakin ka. Nakapanawon ni Rico nang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ka ita, di ka matagtagtagari. Anya ka dito maganakan ka. Oh, nanang. Imarako ka mo anak ko. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Pudno gayam ti atap ko, nanang. Nakas ti mapaspasamak kan ni Papa. Anya ti kayat mo asawan. Dumngag kayo, nanang. Ibagak ka na kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Anya? Kasta gayam? No kasta? Arig na balod ni Papang iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga ron, nanang. Maawatang tiring naman ako. Ngam nabilag ti pamilya ni Lala. Iso apat siya narigat tayo abasta matulungan ti amam. Basta, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni Papa. Rico, agsarita taman. Ha? Mami, makaungot yung kani. What? Talaga ang makaungungot. Gapo ka dagiti aramidam. Mami? Apay nga ita ka lang. Naknapanam, ha? Sorry, Mami. Ado lang amin dagiti research mi. Iswan nala dawak ang nagawid. Siguraduan lang, Rico. Tanusan, pagsardengan kan nga agadan. Saan na maulit dito'y, Mami? Ikarik. Alam, sumrag kan iti sila. Ang asim, Rico. Saan kan ama inay nayon pa'y apagparikutan? Nawatan. Un, Mami. Ay, miyaman ak. Kunaklakit din numaamuan na. Anak isinara ka kadamanang Claire, kan Tito Brandon. Pangasim, Lala. O karkaram ti talit isa ka kanimag. Na makaturog ka kanimag masayaan. Sumardan ka. Maturog ka kitin. Makaturturog ako. Ngayon ti kastoy alangak. Kaslak matan ayop. Anay galot diti kama. Ha? Ti cellphone ni Lala. Ang dalang itiasigan ko. Aramatak na ita. Tapno makapagkindawak ni tulong ng tulis. Wana. Umawag ak iti pulisya. Katagpatulong ak kanakwada. Diyos ko. Tulungan na kumay ti na ito yung aramitak. Anya pa'y dagiti sumarungo ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na dengga. Di pagkipusan, di seriya tayo italawa sa napunguan. Biddo, apag ngabdan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Riputaso. Isagsagot kada kayo, DNTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay italawas na pauhan. Bigdot, apang magdan. Dito yung drama tayo, di masakbayan. At dalangin niya sidag ko ti cellphone ni Lala. Magawat ko. Agpatulong ak karag iti pulis. Tsak kaya't tagdali na latan dito'y apalaya. Anya ter aramidam iti cellphone ko, Jojo. Ha? Nakariga pa'y. Ket jak ipalubos nga gipulong kay iti uray asin. Patay naklangan. Gamit yung parikatin na kakastoy. Di ka ay ayatan.
Ni Lovely ti pudno nga ayatag. Anya? Linuko dak. Jak nagayatan ti panagkasarta. Imbagayong at sakit mo, ngam awan mo't gayam. Ulpud kayo nga agama. Sumardeng ka! Ha! Uray anya pa'y tibaglukan. Saan kan ang makapanaw iti balay? Saan tan nga agsina iti uray ka anuman? Kukwa ka na ang Jojo. Ket awan sa bali nga agtagikwakan ka. No saan asyak laang. Pulos ajak impagarup adakas met gayaman ti sitwasyon ti gayam ko, Lovely. Kunak no naragsakitan iti sinong ni Lala. Kastamot ti kuna ti amana. Kastamot ti amo. Ngam nakigtutak, gapo iti imbaga ti anak ko nga impudno ni Rico. Di na kanon maitured akit kitaan ti kasasaad ita ni Jojo. Anyang ti plano mita? Uray kas jay ti inaramid ni Jojo kada kami nga agina. Kaya't kumot at tulungan. Kaasimat no awan mangispal kay kuana. Kasano nga ta? Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Agtititulong tayo amang panunod iti pamuspusan. No kasano tayo ang maisalakan ni Jojo kadakwada, pare Brandon. Nanang, kaasimat ni Papa. Tasigon ka ni Rico. Nakarakad ni Papa iti kamada. Kasla ayo panti ama kiti kasjaya kasasaad na. No maminsan, papasunod lang ni Jojo. Gapo iti kasjay ang nagbanagan na. Maawatak direk na yun, nanang. Nga masapul ama amuan tayo ti pudno ama kagapo. No apay nga aramidan da kan kwa na ti kasjay. Nakakaasimat ni Papa. No agtalinaid iti kasjaya kasasaad na. Amangan numatay ti amak, nanang, lola. Claire, anak, di ka unay ang pampalunod. Laglagin mo nga umadalin ti panagpupos mo. Di mo reribukan ti panunot mo. Nanang, jak paikit din makapagpanunot iti husto. Gapo ka na gito'y ang mapaspasama. Ala, agkalmakan apok. Tumulong ak amang panunot iti pamuspusan. Tapno maispal ti amam. Anya ti masapon mo, Brandon? Apay nga da ka dito balay? Lala. Oh, apay akasta ti panagkitam kayo. Adda ka di rugit iti rupa? Apay, Brandon. At ka di parikot iti negosyo? Kwa, Don Cesar. Lala, pangasiyo ko may. Kaya't ko ang makita ni Jojo. Kaya't ko ang makita ni kasasaad na. Pasensya kan, Brandon. Ngam nagbati jay abroad niya asawa. Anya? Husto ti ko na ti anak ko, Brandon. Kan may isa, apay nga minasaan mong awagan, tapno kumusta ti kasasaad na. Jack ba't namin maawagan ti cellphone na? Panagkunak, sabalin ti number na. Lukas ta, saan na ka na kaya ta makasarita? Husto ni Daddy, Brandon. Naku na nangamin ka nga. Aginan kaya't ti makipagayam kat ka. Isama balin ka di. Pumanaw ka. Di da kon alilawan. Pangasiyo, ipalubos yu ko maamakitak ti gayam ko. Saan mo ang makita ti gayam? Anya? Pumanaw kan, Brandon. No di mo kaya na inayon da ka abalot dito'y balay. Daddy? Dakas kayo gayam nga agama. Anya tinaramid yu iti gayam ko. Pumanaw kakit din dito'y Brandon. Awan apulos maaramidang para iti gayam. Tanwis, agasawa kami. Isu arumbang lang nga agtalinaed dito'y balay. Naawatang. Yan tikas ti galangan. Kaslak mo't laayo pun ang nakarakad diti kama. Ngan jak itulok akas tilatan. Masapo lamang panunutak iti pamuspusa. Kasano ang makalibasaka.
nalabit na nilala ti sumrag. Kamula at mamaranga ka. Alalay, sakit ti tiyang ko. Tulungan ka. Jakon may turad ti sakit na. Jojo, anya di mapaspasamakan ka. Daddy! Rico! Tulungan ka! Ang sakit ni tiyan ni Jojo! Anya di mapaspasamakan ka, Jojo. Taray na kayo sa ospital. Nakita kasi parang di sakit na, Mami. Umay ka, datanti mangitaray ka ni Daddy Jojo di ospital. Anya? Ospital na dagos? Darasam kitin, Mami. Kita mo. Urel agkalingatanan ni Daddy Jojo. Gapoy tinakarwa sakit ti tiyan na. Pangasin, Lala. Itaray na ako ni di ospital. Nasakit po na ti tiyan na to. Sige nga, Rodrigo. Pagkatamon ni Jojo nga ipaniti ko check. Sumaruno ang alang lang ti ATM card ko. Mami, umay kan, Daddy. Tulungan ka na mapaniti kutse. Umay kan. Umunatan ni Jay. Tulungan ni Daddy Jojo makalibas. Sa deno di papanam, Claire. Dimot ko nam adi mo kabaalan ti mapanag-eskwela. Apay ang nakasukat ka kat jar mo ti rumwar. Jak itulok apagaramidan da iti dakas ti amak nana. Adi ti kayang masama. Sa deno di papanam, mapanak ijabalay da tita Lala. Makisarita iti nasayat kadakwada. Masapul ang makitak ni Papa Nanang. Kaya't ko amaamuan, no anya talaga ti sasaadan na. Ngam, Claire, delikado numapan ka ijay. Ang mga numaisagmak kalaan. Ngam, anya nga ramidan tayo. Saan ang mabalin nga agmulang-lang aklatan dito'y nanang? Maawatak ni rin naman ako. Amok anapataggan ka ti amam. Ngam pangaasim ko matadanggan na. Saan ka amakmapan asiksika? Tinasayaan. I-report tayo laangan ka dagiti pulis ti mapaspasamak. Tapno isudan ti agimbestiga. Anang? Kasday laangan ti aramidan ta anak ko. Tapno agtal na day ta panunot mo. Rico! Urayan dag! Apay-api na andar mo ti kotse! Urayan dag! Panagkunag, kat saan na pudno ngagsakit ti tiyan ni Jojo, Lala. Anya? Panagkunag kat nagkumplot dagiti dua, tapno mailibas ti anak mo ti asawam. Ha? Saan ang mabalinda ito eh? Saan asyak ti mamay sanda? Kat di kag matidir dita. Intalumugan na iti kotse, kat surutin ta ita iti sadino man apapananda. Wan, Daddy, kat agsaga na kanyak ni Rico. Diyak mapakawan gapo iti kastoy ngay naramid na. Daddy Jojo, okay kayo kanilaan. Itaray kayo ni di ospital. Tas lang kami nagkakaksot kayo. Okay ak lang, Rico. Kat agyaman ak. Naawat ang madagos ti senyas mitay. Kung Daddy, kan maisa, talaga akayat kayo at tulungan. Diyak lang kami namuno kasano. Sa dino nga ruti kayat yung apangipanak kada kayo. Ipanak itay ni paranto na kayang ko. Apay asaan nga iti ayan damanang, Claire? Saan pa nga ita? Amangan mo isudat pagbaw-ingan dalulong kan mamim. Tinapatag kita. Kat nakapanaw ako ni Timperno anak ito. Sige nga rin, Daddy. Mapantay ko di ayan ni Tito Brandon. Itamtlaan. Ha? Oh, Papa Rico. Daddy, kasano da ito yan? Sursurutan datad mami kan lolo. Dahil ti kutsi daw. Sana mapalin na mabutan tata. Pangasim, yaw awan mo ida. Daddy, dagijaytan. Nakita ko ti kotse ni Rico. Nagpaiso. Ngam nagpartak ti panagpataray da. No kamaten ta ita, amangan no maaksidente da. Panagkunag, baybay amo ni Jojo. Saan nakamutlaeng nga ay ayatan? Saan ang mabalin, Daddy? Awan sa baling agtagikwakin ni Jojo. No saan asyak lang. Siyak tagmaneho, Daddy. Masapul ang makamatan tayda. Anya, sana mabalin. Awan lisensyam. Masapul ang maabutan tayda. Siya kung drive. Di mo agawan ti manibela. Diya kung makontrol ti lugan. Kat matnagtan iti deras!
Mami, Lolo, pang-asiyo ta lumaban kayo. Di na ko mapanawan. Ipatpatag kayo, Mami. Lolo. Pagkawanan na, Rico. Gapo kanyak. Napasamak ka na kwara ti kastoy. Awan basol yo, Daddy. Saan arumbang agkid daw kayo iti pamakawan kanyak. No amirisan. Dagkal ti basol da, Lolo, kan Mami kada kayo. Ngam sabay lang kuma, na makalasat da. Tapno mailintag dati kang malida. Wala, di kagdanan. Tulungan ka mangi kararag iti dayta. Pare Jojo, kumusta ang tiriknam? Okay ka kadilaeng? Wan pare. Pulos ajak impagarot, ama aramid da kan katikas jay. Impupok na kagayam iti balayda, iti medyo napaot mat apanawen. Awan man lati na aramidam. Pagda ilalaw nilalay ti kanag, isungag kapsotak, kat saan ka makalibas. Kasta ti ko na ni Rico. Naimbagmat ta tinulungan na ka ni Rico. Wan, jakmat nagayatan ti kasti anapasamak kadalala kan Don Cesar. Kaya't kumata makalasat da. Takas ko na ni Rico. Kaya't na makalasat da. Tapna dapay kung daway da ngagbalbaling. Kat mailintag darag iti pintot da. Papa, arakupan kayo man. Mailiwak una yun kada kayo. Pagkawanan na kumanak ko. Nagkamali aki tinagbalin a desisyon ko. Bidot apangadan. Impagarok ko, no nasaysaya at kagbalin a biyag yung akina. No umanugot ak iti kayat dalala kan Don Cesar. Papa! Jojo, apan yung inaramid mo ti kasdyan? Kaano ka di ang nagreklamo gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo? Pagkawanan nak lovely. Pagbababawyak ti kasjay apangadeng ko. Ngay sumat lang ti dandani na isag makak. Diyak amo ti sawakan ka, Jojo. Aging kaita. Diyak may lamaawatan no apoy alaramid mo ti kasjay. Maawatan ka. Mamati ka man warisan. Da kayo ti pinanunot ko. Idi inawat ko ti jaya ni Don Cesar. Iti kasjay nga inaramid mo. Pinanunot ko ang napatpatag ti sabali at tao. Ngam ti mismo nga anak mo. Isa pasensya ka na. Ngam nasakit pa lang tinakamugan ka. Panawan laangan ti makaibaga. Numapakawan ka pa iwan no saanan. Nanang, Papa, umadanin ti panagturpos ko. Kati kayat ko kumasagot. Kati panagbalin tayo manan anaurnos. Mawat tirik nam nanan. Idaw-dawat ko laangan iti apo. Asapay lang uman. Tamaurnos tayo matlaang iti umno apanawan. Lala, apay nga imay ka dito. Pangasim, di na akong nirilibukan. Sa anak nga may mangriribok, Jojo. Anyang arot ti kagaram. Apay nga daka dito Amok akayat mga ornosan ti pamilya. Iso akayat mo maipakita kan ka dito Basta, kaya't ko nga ilintag ti bigdot ang naaramidan mikin ni dati. Sana pud-pudno ti kasarta. Wan, Jojo. Iso anawaya ka ang mga ikanlay sa akin ni Lovely. Kadsapay lang ko nga. Tamapakawan na ka mga gapo iti panangan lilaw bikan ka. Ay na, kamaudyanan na. Agkalay samot lang ang dagiti dadakkel mo, Claire, apok. Naragsak ka ni para kadakuhada. Unay, Lola. Katakal unay ang pagyamyamanak iti Diyos daytoy. Anong parabor na kada kami? Napintasan ti trabaho. Sa ita,
Kalay samat langan dagiti dadakkel ko. Urayak lang makasangit itinalaos aragsak ko, Lola. Ay, wan apok. Rumbang laang ati Diyos, ti kang runaan apagyamanan tayo. Gapu iti aduunay aparabor na kada tayo. Makaisa makiti napasama kada kayo, Mare. Ha? Anya ti pakaisama, Mare Andrea. Di pa kasaritaan nyo ka ni Jojo. Kasla pelikula. Nagbaligi ti kontrabida iti damo. Ngam iti odi. Nagbaligi matlaang ti bida. Kat si kada ita. Ang kalaysa kayon ka ni Jojo. Nasaan na nagbaligi ti kontrabida? Kasta siguro talaga, Mare. Kat itapalaan. Kablaawan kan, Mare. Agyaman kami kakapsat. Gamot ay may kayo makipagrambang kada kami. Ita nga espesyal nga aldaw para kada kami. Wan kakabsat. Saksi kayo tinalaos a kinaragsak mi. Kablawan kayo. Ha? Ato iti sagot ko kada kayo. Don Cesar. Amo kanabayagan ngay nararap yun na ito'y akalaysa. Jojo, Lovely. Agyaman kami, Don Cesar. Kaya't kumatagyaman kada kayo. Kaputasan da kami nga indarum iti anak ko, Jojo. Iso akas panagyaman ko. Isagot ko ti may saan negosyo asigod nga iman manihar mo. Anya? Kurang pa'y dayta abang supapak ko. Kadagiti panawag nati nakatem na ti pamilya mo. Daytoy ti pangrugyan yo. Kat maminsan pa'y kablaawan kayo nga agasawa. Agyaman kami, Don Cesar. Kat namnaman nyo. Saya atak timang tarawid-wid iti negosyo nga insagot yo kanya. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryeta yu ita alawas na paulan. Bigdong, apang magdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rectas. Isagsagod kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.